Hello, ka insung mite ho, masan Kuki motivational story ngaikhom dinga hung kigo jouse, nabonchauvin kahin lemcheh uvin ahi. Mihem hinkho hin kipana, thanopna hi ana lhasam lheh jin ahi. Kagenthei jeh in kaloi le kagol lhat bangin kalha jou pon. Nichen ponsil kaloi le kagol bangin kanei jou pon. Neh le chah jong kaloi le kagol bangin kane jou poi, tin lunghimo tah in eihon kipah thei lheh in hinkho hi mang jiuvin, itih tah le ka inchen ding ham, itih tah le kahaosat ding ham, tin kipana hi haosat jeh a kipa ding dan in eihon eina gel kha jiuvin, hijeh chun sopi u le naote ho, hiche thusim hi nana ngaichai ahile, kipana chu hoiya um am, itobang miho a chu kipana um am ti chu ina hetthem thei diu ahitan. Hijeh a chun apatna a konin ajona ngei na ngai dingin hung kitem uvin ahi. Chule hiche ka channel a hi ahung lut masapen nahi ahile, like, subscribe ina bol cheh diuvin ihung kitem uvin ahi. Ajeh chu hitobang video, motivational story ho hi eima pao chengtah hi hin sei jing ding ahin, hiche video thah ahin kibol tenga chu ahile, nangma phone a jang pet a hung lut jing ding ahitai. Ahi ahile, thusim chu ana sei pan tau hite. Sanglai peh khat na hin, khosung khat hi ana um in, hiche khosung a chun gollhang chapang khangdong khat hi ana um in ahi. Hiche gollhang chapang pa hi kipah thei le hel, thanom thei le hel ahin, thase tah hin hinkho hi ana pui jin. Jingkah ahung thodoh a kona hin ama hi ahung lhung ding gelna le insung iti kisinsah ding ham, lekha sima sum le pai lut ding dan, sum le pai chu hoiya kona kila ding ham, chule insunga amopoh ding dan ho agel khom jin, kipah thei le hel in hiti chun overthinking ahi jing jengin, hinkho ana pui jing jengin, sun nilhum a chun hiti chun depression in aum jing tan ahi. Hitia aman hinkho aman jing lai chun ama hi tehsepu khat hin ahin mudoh tan ahi. Chuin tehsepu chutoh thil umdan ho jouse chu ahung kihou khom lhon tan. Tehsepun asei tan, jing nikho le khopam a vadung a khun kimuto hite, hungin kihoulim khom hite tin atem tan ahi. Chuin ajing nikhon tehsepun asei ma bangin vadung pam a chun kimuto dingin agel cheh lhon tan ahi. Akitemto chet lhon bangin ajing nikhon gollhang chapang pa jong vadung langa chu aga che phei ahile, tehsepu jong hiche akitepna mun lhon a chun gollhang pa sanga chun ana che masa jo tan, gollhang chapang pa chu ana ngasa ana hitan ahi. Ahung kimuto lhon jou phat in gollhang chapang pan, ahile hepu, seitan, ipi nasei nom ham, tin adong tan ahi. Adong tan ahile, tehsepun, ahipoi, hiche vadung hi khel masa hite, chule agal langa khun che hitin, chuteng chule keiman seipeh nange, tin akihou lhon tan. Chuin gollhang chapang pan, ahile chen che hite hepu, hiche la kong a khun tou hitin, galkai na hite, ahin tin ahile, chuin tehsepun hiti hin ahin sei tan ahi. Ahipoi, hiche kong neocha khun tou poite, ngah hite, hiche tui hi ahung kan tenga ahile, atenga ahile leiset jong hung kimun tin, ateng chule eini igalkai ding ahi, ati tan ahi. Chuin gollhang chapang pan lungdong tah in tehsepu lang ahin ven. Hepu, ipi nasei na ham, hichu iti hithei ding ham, ahin ti tan ahi. Hiche tui hi akan a leiset ahung do tengle igalkai ding chu ipi thu nasei na mong mong ham, kahethei poi je. Hiche nasei lona ajeh chun avetsah chu eini hi a itia igalkai lhon lou ding avetsahna hijeng lou ding ham, tin lungdong tah in tehsepu chu ahin donbut tan ahi. Chuin tehsepun chapangpan ahin sei jou jouvin, chapangpa chu ahanseuvin ahin ven. Hijeh a chu keiman tuni kho phatna hi, hiche laiya hi kimutopi a kihoupi ding chu kana tup den ahi. Hijeh a chu keiman tuni kho phat na hi, hiche laiya hi kimutopi a kihoupi ding chu kana tup den ahi. Hitobang chet chu hi mihem hinkho jong hi. Hiche vadung einin ipal galkai gotna lei ahung doh a, ahiteng le galkai ding igot hon pa ahithei lou banga chu, mihem hinkho a jong hin kipa thanopna inei theina diuvin, inchen nei le gou haosatna angai e, tia ina gel ji pau hi igel khel u ana hi jin ahi. Amavang hiche chu dihlou hi, mihaosa, mi nopsah ho jong koima akipah chamkim aumpoi. Ajeh chu mihem in haosatna nei le gou ikhol chan in lunggimna akiben, kipa thanopna aum deh pon ahi. Hitobang chet chu hi mihem hinkho jong hi kagenthei, kahahsat jeh in kakipah thei poi, kakipah jou poi. Nihchen ponsil, gol le pai bangin kanei jou pon, hijeh in kakipah jou poi, kakipana achamkim poi. Gol le pai nei nei kanei jou poi, jeh in kakipah jou poi, tin hinkho ana kimang jin, lung ana kigel jin, chule ka inchen teng le mi banga kahaosat tenga ahile, mi nei nei kanei jou a, mi neh neh kaneh jou a, sil le chen mi nei nei kanei jou tenga ahile, kipana hinkho kanei ding ahi, tin eihon jong ina gel kom u ana beida ji pon ahi. Chule eihon het diuva pha chu ahile, hitobang chu a itia hithei lou ding ahi. Ajeh chu mihem hi iti kihambol hen lang, nei le gou ijat kikhol jongle, imopoh nau hi beilou ding. Nei le gou itam nei uva, ihaosat chan uva chu imopoh nau hi sang ding. Lunggimna akiben, kipa thanopna aum deh pon ahi. Insunga ikinah thei lai, ikisao thei lai, kiseiset tona, kidem tona aum ji lai. Chule itahsa adamset lai, itoh thei lai, genthei kisah lai. Hiche ho jouse hi hinkho ahi, tin kilah utin. Chule ajona pena ihet diuva pha chu ahile, boina le hahsatna, genthei kana, lhisona kiti ho hi ihinkho uva hi a itia beilou ding ahitai. Amavang hiche leiset hinkho ikholjin nau hi kichai teng le bou bei ding ahitai, ti hi isuhmil lou diu. Kipa thanopna hi hinkho chomcha inei sung uva hi hinkho ipui diu hi ihung kitem nau ahi e. Kipah tah in leiset hinkho hin nomtah in hinkho mang u hite, ti chu ajona pena ihung kitem nau ahi e. Video apatna kona ajona gei in ngai jouse nabonchauva chunga kipa thu simjou lou hin kiphongin, abana video thah hung kit kahse nabonchauvin ana damsel sel tauvin.